Денесін түк басқан бала. Маңғыстау облысында 11 жасар Бекзатты ел ішінде маймыл бала атап кеткен. Бұл сөз анасының қабырғасына аяздай батады. Маған тиетті жаңандай ол отқаны да ол үш. Маған қысылам ол өзді айтады кейгізден. Мама неге бүйтіп тұрдың мен деп. Қатер бүйттері кетсе кенемді. Денедегі түгі жыл сайын көбейіп барады, ал дәрігерлер мұны емдеуге шарасыз. Түкті баланың тағдыры туралы Жазира Әбілдің репортажынан көріңіздер.